Hello. Duhdawtmi nu le pa, u le nau, Pathian zarin nan rak dam cio ka beisei. Vangrau Lai Mino Facebook page feh tlangin nan kutnem ka lo kai. Tuiṭum ah Chin thuammawi zuamawknak nei thei sal dingin tumtahnak neih a si i, cumi thu thawn pehpar in zuamawtu ding pawl hrang i theih ṭul tete run sim thannak ka nei ding. Cumi hlanah kum 2020 i Chin thuammawi zuamawknak Vangrau Lai Mino Facebook page i kan timtuahmi i laksawng ngahtu kan Chin lengdawh tete pawl zuk kha kan von zoh sal ta ding. Mi hrekkhat cun an theithiam ṭheu lo. Kan Chin thuam hi a mawi ṭheh, zuamawk rero a ṭul lo an ti. A dik zet. Khai thuam kan neihmi pawl kha kan phosuah, kan pholan theinak dingah ti i, hiti i zuk thawi zuamawknak, Chin thuammawi zuamawknak ti i timtuahmi a si timi khal kha run sim ka duh. Cuihsin hiti vek zuamawknak timtuah thei dingin laksawng in tumsaktu Lai mino pawl hnen khalah lungawi thu ka sim duh. Tu ahcun zuamawknak i a teltu ding pawl hrang i theih ṭulmi tete kan run sim than ding. Zuamawknak i a teltu ding pawl hrangah zuamawknak i telnak ding hrangah sumpai pek ṭul fangkhat hman a um lo. Zuamawknak i a teltu ding cun a hmin, a khua, tui a umnak hmun, a sanlam, ziangmi thuam a hruk timi kha sim theih a ṭulmi a si. Cun a zuk a ṭul ding, zuk pahnih a ṭul ding i a kawngcin tlunlam zuk pakhat le a zate a langnak zuk komin zuk pahnih a ṭul ding. A remcang lo si len a zate a langnak zuk khal a ngah thotho, zuk pahnih a ṭul ding. Khami kha zuamawtu ding in i a pek tel tengteng ṭulmi thil a si. Cuihsin hmatpek dan dingah, hmatpek dan ding hi a pakhatnak ahcun thuam ihsin kan zoh ding. Cuihsin thuam le a hruktu minung a si ding i, cuihsin khai thuam hruktu kha ziangti vekin hmuihmel a keng, a hmuihmel ken le a thuam te a kei aw aw maw? Ziangti vekin a zuk ah a phosuak aw aw timi zoh in hmatpek a si ding. Ziangtluk a thuam thawn a kei aw aw timi tla a si ding. Cu lawng va si loin like, share zoh in hmatpek a si ding. Tuiṭum zuamawknak hin like tam bik, share tam bik ti vek pawl kha pakhatnak ngahtu ding an si cuang lo timi khal kha run sim theih ka duh. Zuk hi voikhat post ah kan post zik lo i kan thlah lo ding. Cuih ruangah zuk kan thlah ihsin ni 20 tiang kha hmatlak ding a si. Like, share timi pawl tla kha khai ni 20 sung i an ngahmi lawng kha lak ding a si. Laksawng lamah kan feh ding i laksawng hi tuiṭum ah hin phun ruk kan timtuah ding. A pakhatnak a um ding i a pakhatnak a ngahtu in kan Kawlram paisa in ting 4 a si ding. A pahnihnak a ngahtu in kan Kawlram paisa in ting 3 a si ding. A pathumnak a ngahtu in Kawlram paisa in 2,50,000 a si ding. Cumi si lo ah laksawng dang pathum a um lai. Cu pawl cu ziang pawl saw an si ti a si len cu like tam bik, share tam bik, cun a neta bik hi kum dang i kan neih hrih lomi mawi hleice, lo len duhnung, duhco hleice laksawng pakhat a um bet ding. A zaten laksawng paruk a um. Like tam bik, share tam bik, mawi hleice laksawng himi pathum hi an pathum in ting 2 fingfing an ngah ding. Kan laksawng kan zoh tikah cun zianghman hahiau tlak le beisei ding tlak thil zianghman a um lo. Asinain tuiṭum i Chin thuammawi zuamawknak kan tumtahmi bik cu kan thuammawi neihsun tete kan phosuak ding, kan pholang ding timi a si. Cuih ruangah nang khal na thuammawi neihmi tete kha ret iam i men loin hruh ve awla, run zukpi ve awla, na thuam thilte, na neihmi thilte kha rak phosuak ve aw. Tuiṭum zuamawknak ah hin thuamkim tengteng ti a si lo. Na neihsunte thuam in zuamawknak ih tel a ngah. Cu lawng a si lo. Pacang hrang khalah, pitar putar hrang khalah, nauhakte pawl hrang khalah tuiṭum ih Chin thuammawi zuamawknak ah hin tel a ngah a si. Tuiṭum Chin thuammawi zuamawknak ah hin kan thuam neihsun tete kan pholang kei uh. Cuih ruangah hi zuamawknak ah hin kanmah lawng si loin kan kiangkap kan u le kan nau ih Chin thuam ngaina deuhtu pawl, lo len thuam thawi zuk mawi ṭhiṭha nei deuhtu pawl tla kha sawm rak hngilh hram hlah uh, rak sawm ve tengteng uh. Mi pakhat in rualpi pahnih tal rak hruai tel uh timi tla kha i ron lo cah ta ka duh. Cuih sin tuiṭum ih zuamawknak hi October thlacem ihsin thok ding ih tumtahnak nei a si. Tu ihsin hmin pek a ngah zo, na remcang a si ahcun a ṭulmi tete pawl hmangin Vangro Zahau Facebook ah le Vangro Lai Mino Facebook page inbox ah hmin na pe thei zo. Cuih sin kan theih tengteng ṭulmi cu maw pakhat, Vangro Lai Mino Facebook page kha na like tengteng a ṭul. Hiti vek ih zuamawknak kan timtuah tikah hin thazaang pek awk tla kan thiam kei uh. Miphun dang vekin ṭhangso ve dingin le kan thuam thil tla ngaina sinsin ve ding hin kan thinlung tla hi kan rem ṭha sal kei uh. Mi hrekkhat tla cu nan zuk ṭha nan nei a si ahcun ra tel aw tiah kan lo sawm dik lo, a dil in kan ra lo dil ding. Sim duhmi cu kan thuam mawi neihsun pawl, Chin thuam mawi pawl hmuahhmuah kan phosuah theinak ding hrang ih tumtahmi a si ruangah a si. Zo cio khal in thinsau tein in rak theithiam hram uh timi khal kha ron sim ka duh. Cu lawng a si lo, tuizan ah hiti vekin Vangro Lai Mino Facebook page feh tlang ih sawmawknak kan timtuahmi video tawite tla hi lungput sau te nei in nanmah le Facebook cahmai cio ah in rak share sak hram uh ti khal zaangfah ka lo dil duh. Hi zuamawknak hin a tumtah bikmi cu Chinmi kan si, kan thuam thil kan ngaina ding, midang khal ngaina sinsin dingin, duh sinsin dingin kan zirh ding, kan kaihruai ve ding. Ziang ruangah ti len tu dinhmun ah zuamawknak ih tel ding ih rualpi kan sawm tikah, ai, thuam ka nei lo pi ti fala tlangval tampi kan um lai. Kei tla cu ka nei si hi kan thuam. Cuih ruangah kan thuam thil ngaina ding hin kan rualpi, kan nau le tete pawl kan zirh sawng kei uh. An hrangah zohṭhim tlak dingin kan phosuak ve kei uh timi khal kha a hleice in ron lo sawm ka duh. Tuiṭum Vangro Lai Mino Facebook page feh tlang ih Chin thuam mawi zuamawknak ah hin na ruahdan ṭha na ti sawnmi tete ruahnak pek na duh a si le khon zalen zet in Vangro Zahau Facebook ah le Vangro Lai Mino Facebook page ah inbox lamah siseh, na duh duh dan in ruahnak ṭha in pe thei. Thinlung kau zet nei in sangka kan ong ringring a si timi khal kha ron sim ka duh bet.